Karbilo Charlie song ningkan se kamai pidak itu West Karbing Long Koligao Kolonga itu amlong alang roy rais itu dak thikon lo kasi pini ki jutsi yang deng lo tabangso itu ningkan se kamai pipen li Karbilo Charlie song kamai po hiben itu paling jengang tunggal lo itu kewang jilang ni penangan itu Karbia khai farman longria farman ke claim kedam nang jido jala bangso ke claim kedam jialong nili laso mai achodi nili chunuri kang tunga nutin oi kmi tung dalalo ilitum asancom dodera Karbia khai farman asancom dodera tum ipengvet kengkam sivet chejor putangte ilitum akimang ki chunchia kimang ana tum chundan jimap ni matha athe pini labang so mai long tamen nili jailo litum ahoy alam punon non hejong central government Assam government lapen Meghalaya government tum 12 point kepang thek pen isi agreement ka chitok jelam do halabang so 12 point ang bong pen 6 point ke pang thek pen tum agreement chitok lo asi another 6 point kepang thek along ini tum Karbiang long along le kana hok du dokok ta thek ma abeta ta thek dokok protang te ini nili ki pudam jimang ke nangli nili puche jongjera ini tum kengkam sivet labangso 10,434 square kilometer along lake koson si kirai kom dunjima halak itum claim rapet dam rapet nang jipu ni matha athe non ilitum ovi kimi tunan thek dam long itum asancom chedore halabangso asancom chedore ma itum kachi sorsa kachi khinde kachi putor per ma itum ke claim ke dam asai tam itum kichun namji ta theklong le det kasi non labangso 6 point identify that pen Karbiang Long, especially western part of Karbiang Long along le pene kana hok dokok protante ilitum nang linilipen jogjak thur putangji penche song ponangji pusin jepon lapen ahoy alam pinaka posi ako non hejong Assam government pen isi alam ning paklang the je elephant animal corridor lapen eco sensitive amendment Kajeronga malom penangan Karbiang Long han ka evik jelam do lasi halabangso eco sensitive amendment animal corridor amendment Karbiang Rong pan ka evik rong ke nitum Karbilo Charlie song pen ke nitum chedon thek the athi aron bela langdam protang te lake eco sensitive amendment ka evik ke lake Forest Right Act 2006 aron ka violate do pusin di puji basi hala bangso Forest Right Act ateng protang te ilitum inglong aso tum forest along ke do bari matum penangan forest right nang pido hala bangso forest right nang pia teng ilitum chibuche po do po chu po jun po nono bang ke manat bareng pan rai kom nang ji inglong thengpi thengphang pan rai kom nang ji in danger lo lai tum amendment si munit pan ke tharle pelong ke especially tum tribal population ma ke tharle pelong ke tum Karbilo Charlie song pen tum che don thek thek si pini labang so mai mati labang so press media theng ni jepon lapen tum ajak ding klui pen akimang article 244A non ke itum Karbia ratum karjuslet mate jingnek ichoy det mate labang so article 244 amendment penaan racharia song ta alega chu ena joine non ke la ke pangkrevi ta dokolo mate ilutum Karbia radang bo me da so alam the karjuslet dokolo monta nili kachungri damji nili kipukang tungbang ke ilitum article 244A alam bang itu jingnek ichoy nang ne chipu ito nang ne non bang koson si hala bang so article 244A Indian constitution long kitok ang kiduk ko ka pitpen Indian government tum nang ka response pe rekma pupen itum puthot chisong rap pe lo putang te hala bang so ang thek tum theklong jima pu athe langdam pulotang te 2013 ning kanta labang so Telangana pan hemprek pidet pen Karbiang Long pan ko se hemprek nang ipedelo pupen pena an Karbiang Long arlo micho det lo chisong lo hala bang so ka chisong amede la ansi ang tang lo central government pen iluman tripartite stock nang hang lo hal bang so tripartite stock nang ke hang long komasi represent nam ji ploton dek isi asong ge donang ji pen jakas tam hang thek lo jakas athrodi pen penangan itum second round third round first round atok do dam lo amasi akichok che ke ilitum Karbia vilong dokok hal bang so first round second round atok do det pen puthor itum umas amhang nang klang lo umas nang klang amhang nang klang pen hala tumta article 244 EMN pen an rat mang room lo pen an mai meeting dam lo api bangke asancom dokok lilo jakas asancom lebelek umas asancom lebelek goi thoi ge kopilo kichun dam de ke article 244A lasi non nili ka chun dam ji ke lalo ini tum nangli kache jongjera bidi sore koson pe se ki pachun jima hala so alam se idum chi thanang ji pini bang so press media thengno
ningkan se kamai pi aku dili la solam dai jai pon tu la pen nang tum la mai long tin long ba chingrum po bom ko ta ko mai du det na chingrum ba nang li pamu he jong ta chondro sing kro isi alam ningje athe aprang isi KCS pen karbila medamai tum isi initiative ke endo karbi chingrum amai pu hala masuk karbi chingrum amai long ke Morigaon Nagaon Bisnot Chariali Meghalaya lapen Arunachal Pradesh lapen Bangladesh karbi tumwang isi ka chingrum do hala so amai long under the leadership of Chandro Singh Kro KCS lapen under the leadership of Hidina Rongpi nongge alangli bangso purement oi elo nili jok jaksi dunsi along karbi tohan pangrum si isi amai selam lo hala bangso amai long si tum isi resolution riplo je karbia khai pan pa jok nangji plotang te aprang si owe kimi tuman asan chom pa de nangji pulo tumat halo hala so bangso kamat ha tengsi karbila meramai pen KCS tum KSE pan ki pangrum ji pan bor ilo hala bangso ki pangrum hutame nangli dun on record non tadi tum ke Central Executive Committee mati la bangso press media thinu ningji daklo nangli tum Chandro Singh Kro pan arjudan tame nitum Chandro Singh Kro mati Hidina Rongpi nang ki alangli kardik tang lo ihu si la meramai president alangli tumang nu nil tuman proposal banglo je KSE chingrum nangji lo nil tum si ki bang cheng nitum pulo thik ache chingrum nang nitum ke thang without any condition nitum ke thang condition da pidunde KSE chingrum nang itu condition dang ne chingrum nang ko pulo bon tame nitum ke ipeng wedlang aprang si hala peng ni peng thom ke du thon pangrum tha ko nitum isi advice pudun labang sut la meramai pen KCS teman amasi puthot alangli tum lamding road phanta pangrum dang lobon chingki chi than lobon lapen Samson teron phana chingki chi than lobon hala bangso kachingki kachi than alang liten la bangso initiative ke en isi kachi tonte joni non puno menta nitum non anta nitum chingrum theke del tasi komane ke nitum phan komane apex body ke pangrum bang dunang ji lapen apex body tum nang ki pangrum bang do putame nitum ang bong tame kachi khro dunang ji without any condition non nitum ke nang nitum abadai tin a conference on tame nitum ke ningji lo chingrum na komapen lo chingrum po aprang si ka chingrum re thon pa chingrum aprang nang lang hala peng thom do tum han peng thom ki do tum chingrum pong te itum ke kaita itum KSA rong khang long phopen ke tume kaita la bang ke open welcome lo cholo ma